огъары теберди. Мен Билимгъотланы Аминни къонагъыма. Амин, не джангылыкъ, газетде не джангылыкъ барды? Газетде кёб джангылыкъла. Къарачайны президентини иги этгенлери, аны юсюнден хапар джазылады. Ну, игит, игит. Къолумдан келейим, окъугъаным кёбдю да. Джаратаса, сау бол. Барын да эсде туталмайма. Амин, энди мен сеннге нек келгенме? Сен кёбню кёрген адамса, кёбню сынагъан адамса. Ол себебли мен сени бла ушакъ этейим. Экибиз ушакъ этейик. Къайда туугъанса, къачан туугъанса? Бу газетни бери салайыкъ да къояйыкъ. Былай къолунгда турсун. Мен 1925-чи джыл январны 10-чу кюнюнде туугъанма Тёбен Теберди элде. Атам Билимгъотланы Махамет хаджи, сынтычы, Тёбен Тебердичи. Анам Билимгъотланы Емха. Сынтыда джашагъаным, туугъаным да Тёбен Тебердиде болгъанды. 57-чи джыл кёчюб къайтхандан сора келиб атамы юйюне тюшгенме. Андан бери былайда джашайса. Андан бери былайда джашайса. 71-чи джыл бери ишими юсю бла совхоздан райком управляющий салады да Теберди элге. 71-чи джыл апрельде кёчюб келгенме, андан бери Тебердиде джашайма. Огъары Тебердиде. Амин, кел энди нени юсюнден сёлешейик. Бурун, къазауат башланнгынчы, сен уже деменгили уллу джаш болгъанса. Юйдегигизде ненча сабий бар эди? Мен юйдегибизде тёрт джаш бла юч къыз ёсгенди юйдегибизде. Атанг не ишлей эди? Атам мени дин тутхан адам эди. Учитель эди, народный учитель болуб, Совет Союз къуралгъандан сора летпунктла къураб, кесибизни юйюбюзде кюндюз джаш тёлюню, кече къартланы окъутуб, эр киши, тиширыула да билим бериб кюрешген адамды атам. Машалла. Колхозланы заманында колхозда уллу сад къураб, Новый Тебердиде, колхозгъа уллу болушлугъу болуб тургъанды атамы. Колхозда отчётный собрание болгъан заманда сёзден айтыйылла, хаджини саты берген рысхы, саулай колхозну малы да, тууары да, къалгъан заты да джетмейди, аллай бир хайыр береди деб. Атам эки-юч кере Москвагъа сельхозвыставкагъа барыб, кюмюш ордени бла къайтханды. Анам юйде сабийлеге къараб, хозяйствобузну тутуа эди. Машалла. Сен ненча класс бошагъанса, къайда окъугъанса? Мен бошагъаным 10 классны тауусханма. Къайда? Тёбен Теберди элде. Ишлеб тебрегеним совхоз, Къарачайны кёчюргюнчюсюне дери колхозда маллагъа учётчик болуб ишлегенме. Энди билемисе, нени юсюнден айтайыкъ? Миллет къалай джашай эди ол заманда? Кёчгюнчю бир-бири бла къалай эдиле къарачайлыла? Миллет бир-бирин бек тута эди. Бек джарашыу, аламат, тийре-хоншу, кече-кюн да бир-бирлерине киргенлей, джюрюгенлей, инджилгени болгъаннга болушханлай, джашау аман тюл эди къазауатха дери. А ма къазауат башланды. Сизни тукъумда, ана джаны бла ата джанында тукъумда къазауатха кимле кетдиле? Мен аланы барын къалайса айтыргъа къыйынды. Эр киши болуб, джылы джетген къартха дери къазауатха кетмеген, тёбен теберди жашла болмагъан. Кесими, менден тамада юч уллу къарнашым бар эди. Бири инвалид эди. Экиси къазауатха кетген элле. Бир къарнашым пленнге тюшюп, уллу къыйын лагерьледен къутулуп, экинчи госкомиссияны ётюп, чынын башын да орнуна салып къайтхан эди. Уллу къарнашыбыз не болгъаны белгили болмай къалгъан. Тасмы болгъанды? Аскерде. Аллах, Аллах. Билимботланы Ахмат. Ары дери ючюн писатель эди. Жангы китап чыгъаргъан эди атам. Къалай эди аты? «Махамет Карабин» деп китабы бар эди, чыкъгъан эди. Аны. Ол Карачаевскийде илимла болгъан немеде, институтда ишлеп тургъан эди. Андан къазауат чыкъгъандан сора къазауатха кетип, ол къайтмай къалгъанды. Джандетли болсун, я Аллах. Энди къазауат башланды. Миллет джарсыу, эр кишиле кетип, болушлукъ болмайын, тиширыула кеслери, къартла, сабийле юйде къалдыла. Кёчгюнчюлюк зарауатлыкъ джетеди. Ма ол къалай къалды эсингде, бир хапар айт. Кёчгюнчюлюкню къыйынлыгъын мен бек сынагъанма. Бир айтсанг а, джаным, къыйын болса да. Кёчюргюнчю колхозда прирезка деп участогубуз бар эди бизни, 1000 гектар джер. Андан артыкъ будай, арпа салып, мындан Нижний Тебердиден кёл джагъасына барып, бюзеу ёсдюрюп, къралгъа берген эдик. Мен алайда кёчер джыл бригадир болуп ишлетип, алайдан рабочийле бла кесим кетгенме. Биринчи поезд, биринчи эшелон, биринчи вагоннга тюшгенбиз. Биз 100 адам болуп, бир вагонну ичине алып келип, къойланы ургъанча ургъан элле. Аллах, Аллах. А сен анга дери бир айт, къалай, юйюгюзге къалай келген элле? Ма аны бир айт, къызылла къалай, а къызылла келгинчи немсала келген элле да. Кел, немсаланы юсюнден бир айт, Тебердиде немсала бармы элле, келгенми элле? Тебердиде немсала болгъан элле. Бир айт аладан хапар, кёчгюнчюлюкге кёчербиз энтда. Хар юйге кирип, элден, таугъа бара, ауушха барала. Не зат дей элле? Хата этеми элле? Немисле. Хата этеми элле? Хата этеми элле немисле? А? Немисле хата этеми элле? Немисле хата этип, юйлеге кирип, малларын джау ислакъ къоймай тонап, бизни юйге бир талай бири келип, аскер командирлери бир юйюбюзню алып, атам бал бек тутуа эди, чибинлерибиз кёп эди. Подвалгъа тюшюп, болгъан къошунланы алып, бири-бирине айтып, орамда келип, джугъун да къоймайын, балын ташыгъан элле. Ой, джетген, артыкълыкъ этген, ёлтюрген, аллай зат. Болмагъан болур. Кёп болмагъан эди, тюзюн айтыргъа. Эм къызылла келдиле. Къызылла къалай келдиле? Ма сизни юйюрге эсингде къалай къалдыла ала? Ма ол кюн, кёчгюнчюлюк кюн, къара кюнюбюз. Келип, эшигигизни ачдыла къызыл аскер. Ма андан бир хапар айт. Былай, хар затын джик-джиги бла бир айтып бир бар. Мен кёчген сагъатда кесибиз юйден кёчмегенме. Къайдан кёчгенсе? Мен кёл джагъасында А, ишде. Мюрзеу ёсдюрген бригаданы бригадири болуп ишлеп, алайда къралгъа мюрзеу берип, будай тёлеп, колхозну планын толтуруп тургъанлай къашда аскер келди да, баракдан бизни танг аласында чыгъардыла. Эр киши джокъ эди, мен тенгли тёрт джашчыкъ, эки къарт киши болмаса. Андан къалгъанлары 100 ишчи, тиширыу элле саулай. Барыбызны да ич кийимлери болгъан, ол баракдан эшикге чыгъарып, халкъны джатып тургъан мурджарчыкъларын, чачып, сауут-саба излеп, къарачай бычакъчыкъланы джыйып, алай къалып, бир сала бир заман биз да эшикде сууукъда къалтырап, сора командир айтхан болур эди, андан джукъ тапмагъан эди. Барыгъыз, кийимлеригизни кийигиз. Биз сизни, Къарачайны, кёчюрген этебиз деп, кёчюрюп тебреген эдиле. Алайда джылау, тиширыула, кёл этерге киши, хазна джокъ. Меннге да 18-чи джыл джангы башланып тура эди ол сагъат. Атанг бла, юйдегинг бла бирге, ананг бла бирге кёчмегенсе сора? Атам бла, юйдегим бла бирге кёчмегенме мен. Сора? Анамы айтхан хапары алай болду. Айтчы аны. Атамы дин тутхан адам эди да, джукъ агитировать этед деп къоркъуп, атамы советге алып кетелле, тутуп эртденнгиде. Да юйде уа юч адам солдат къалад, джукъ алыргъа мадарлары болмайд совсем. Джылау болалла, атабызны тутду дейле да. Алып баралла да, хазна джукъ да алалмагъанлайларына, базда машинагъа джыялла, машинагъа миндирип тебреген сагъатда атамы келтирип алай къошалла былагъа. Была алай бла баргъандыла. А мен а чёл джагъасындан, биринчи айтдым, биринчи вагоннга тюшгенбиз. И вот джолда, хапар бир айт, джолда не сынап бардыгъыз? Ёлген, ауругъан, кеси кереклиси, ачлыкъ. 100 адамны бир вагоннга урса, къалай болгъанын кеси адам билликди да, бир-бири юсюбюзге олтуруп, алай азапда баргъанбыз. Кёчгюнчюннге 3 кюнню алайда сакълап, поездни толтургъунчу турдукъ да биз. Келип адамла соруй элле. Биз юйдегигизни тапдырлыкъбыз деп туруп, алдап, вагон толгъандан сора, поездни вагонлары толгъандан сора, кече бизни ашырып ийдиле. Ну, джолда сынагъаныгъызны бир айт. Джолда ачлыкъ, джалангачлыкъ, къыйын, бек къыйналып, инджилип баргъанбыз биз. Ёлюклени кёргенме, джолда ёлюклени атханларын ишин. Энди ёлгенле кёп болгъанла, биз болгъан рабочий, абадан адамла эдик да, бизни вагонда ёлген болмагъан эди. Бизни Къазахстан Республикагъа тюшюрген элле. Колхоз Свердловский район деп бир колхозчукъгъа тюшюрдюле да. Сора ол колхозда экишер, ючюшер адамны бёлюп, къазакъ юйчюклеге джыйдыла. Алайда 3 кюнню къазакълы бизни кеси ашагъандан ашатып турду. Сау къаллыкъ. Сора 3 кюн кетгенден сора энди мени кесими да юйдегиме ашхыурум джетмей, баш мадарыгъызны кёрюгюз, къалай сюйсегиз алай деп, ала бизге ашатханны къойдула. Ючюнчю, тёртюнчю кюнюнде колхозну председатели бла иги кетген бир къазакълы келип, бизде чюгюндюр джыйылып бошамагъанды, бу ишчилеригизни чыгъарып деп, меннге айтып, мен да болгъанны чыгъарып, 3 кюнню къатып тургъан сюрюлюп, чюгюндюрню бузлап, ноябрны числосун да айтыргъа, къайдам, 15-чи дегенди. 3-сюнде биз 7 кюнню баргъанбыз джолда. 14 кюнню баргъансыз. 14 кюнню да тюлдю, точно. Биринчи эшелон 7 кюннге джетген. 7 кюнню барып, 7-чи кюнюнде къуюлгъан этгенбиз биз. А мен 14 кюн баргъан деген эшитгенме. Къалгъанла уа 11 кюн, 12 кюн, 14 кюн, алай-алай. Сиз биринчи эшелон болуп, дженгил баргъансыз сора. А биз не дженгил, айтама да, сора ол ючюген чюгюндюрню тартсанг бери, юзюлюп, анда къалып, алайда. Ну, бир полясын ариулап бошагъан этдик биз. Аны ариулап бошагъандан сора экинчи кюнюнде келелле бир башха колхоздан, болушлукъгъа элтелле бизни ары. Не ашай эдигиз ол заманда? Не ашай эдигиз? Ашагъаныбыз не зат болду? Бир 4-5 кюнден бир кесек арпачыкъ тартылгъан. макарончукъ келтирип, комендантура берип, андан белемукъчукъ, ол къалып кетген, ючюп тургъан чюгюндюрчюкледен кече барып, урлап, джыйып келип, аны биширип, ол чюгюндюрчюкню ол белемукъ суучукъгъа къатдырып, аны бла кечинирге кюрешген эдик. А юйдегинг, анангны ишин энтда тапмай тураса, не? Энтда ала бла... Юйдегим мени адамны ишин тапмай тура эдим. Биз алайда ишлей тургъанлай башха колхозгъа элтдиле. Башха колхозунда чюгюндюрюн джыя тургъанлай, бузлагъан да, не кюрек джокъ, не зат джокъ. Къатып тургъан чюгюндюрлени бери тартсанг, башлары юзюлюп, алай эте тургъанлай. Бир къазакълы бир керпе тону бла келип, бир адирге минип, артындан къамчы бла къакъгъан этди. «Не къоюп бараса джерде?» — дей. Да мен айтама: «Ал, кёргюзтюгюз, бузлап тургъан чюгюндюр чыкъмайды бери, не кюрек джокъ, не баш джокъ», — дейме. Сора ол мени къамчы бла былай керилген этди урургъа. Тюзюн айтсакъ, уруп да къоялмады. Сора эрлай вредительле, бандитле бола, ариу джыймайла чюгюндюрню деп, къазакъча айталгъанын айтып кетип къалды. Ол алайда кетгенден сора бизни колхозну председатели билексиз шып деп кетди меннге. «Сен райкомну председатель, секретарына не затла айтханса?» — дей. Да джукъ да айтмагъанма, ол чюгюндюрню ариу джыймайса деп ургъан этди къамчы бла. Биз къалай джыярыкъ эдик десек, «Бар, сени атангы, анангы, алай-былай, сени тюрмеге джыябыз биз», — деп, мени полядан къыстап джиберди. О, «Кет ызынга колхозгъа», — дей. Мен къайтып, кесибиз орун алгъан джерчикге къайтып келдим. Мени келгеними да зараны болмады. Кече, кюндюз да аланда рабочийле, ол инвалид къарнашым, аны да унутуп барама мен. Биринчи эшелонда тири эдим мен. Тюшген сагъатда бу поездни тюбю бла бир вагондан бир вагоннга мени часовойлу иймейле. Джюрюп, сынтыдан ким бар, сынтыдан ким бар деп, чынг арт вагонуна келсем, инвалид къарнашым къатыны бла: «Биз мындабыз, джашчыкъ», — деп чыгъып къалдыла. Бутларындан иги джюрюмей. Сора къоркъгъан, юркген да этмей, вагондан аны къарнашымы тюшюрюп, келиним да положениясы бла бухгалтерлик школда, Карачаевскийде окъуй тургъан джеринде, танг атмай аны къоба алып келип атхан элле да. Мен аны табып къойдум да, сора алып кесим келген вагоннга джыйдым аны. И келиним бла, къарнашым бла биз бир къазакъ юйчюкге тюшген эдик. Сора мени бир къыстагъандан сора ол чюгюндюрлени айланып, джыйып келип, бир-иги кесек кучка этдим джашагъан джерибизде. Сора мен алайда чюгюндюр поляны бир башха джанында былай бир салам кюлтени кёрюп къойдум. Энди Аллах айтса, алайда комбайнадан бир акъгъан-букъгъан мюрзеучюк болса, бир къарап келейим деп барсам, салам бла джабылып тургъан бир чюгюндюр буртну юсюне барып къалгъанма. Ой, батдым энди джашаугъа деп, эрлай кёлекчигими мешок этип, алты-джети чюгюндюрчюкню кётюрюп къачдым алайдан. Экинчи кюнюнде къазакълыдан бир мешок тилеп, барып, джыя тура эдим, тыр-тыр-тыр-тыр деп бир одноконка бла бир адам келип къалды юсюме. Ой, мен джарлы, тутуп къояргъамы тебиреди экен, бу не зат болду деп. Къарасам, менден да къартыракъ киши, мени къарыуум джетер киши, в общем. «Сен не этесе былайда?» — дейди. Да вот, кёресе, ачбыз, чюгюндюрчюк ала турама десем, орус киши: «Жалко, — деди, — жалко, жалко. Мен тракторну бригадириме. Былайда Джамбуловский сахарный завод, полевой почта немесинде мен бригадирме. Энди къазакълы бир аман авиешикди, ёлтюрюп къоярыкъды, ити бар талатып. Эндиден сора келе турма былайгъа, дейди. Ариу айтды да, сора бизге къумукълула кёчюп келген бир станциячыкъда турама, деди. Тиширыула болмасала, трактористле джокъдула. Джёнгерлеринг бар эсе алып келсенг, алайда питание да иги, спецодежда берликме, деп ариу айтды. Мен айтдым да, тёрт джёнгерчигим бар, мени тенгли, 14-15 джыл болгъан джашчыкъла. Аланы алып келеме десем, ол айтады, ма ол полягъа мен будканы юсюне байракъчыкъ тарыма, хар кюню сайын алайгъа келирсе, дейди да. Мен да алайдан къайтып келирме, ол рабочийле баргъан колхозну бошап, юйге келип тура элле ол джашчыкъла. Сора ол джашчыкъланы биргеме алып, экинчи кюн мен алайгъа барама. Барсам, ол оруслучукъ сакълап тура. Значит, бизни чакъырып, бешеулен болдукъ биз, къызчыкълагъа пачып неме этдиле, болушлукъ. Алайда прицепщикле этдиле бизни да. Мен да бир тракторгъа, ол заманда НАТЭ деп башындан заводить этилген уллу темир тракторгъа прицепщик болдум. Алайда ол къызчыкъ джан аурутду. Ай, джарлы миллетсиз, былай джазыкъ нек болгъансыз деп, менден хапар изледи. Мен да айтдым, къарнашларым аскерде, атам-анам не болгъанын билмейме, ма былай ауругъан къарнашым бла мен бирге келип турама десем, ол къызчыкъ эртден бла паёкла 500 грамм ётмек. Заварканы къаллай бир да алайда тракторный бригада бизге кормить эте эдиле. Джарашдыкъ мен алайда. Хар кюню сайын юйге джюрюйме, 3 километр чакълы бир тургъан колхозума. Ол къызчыкъ бир патеген къалайчыкъны алып келип меннге, ма муну бла патегенчик алып, анда келиним барды, дейди, сора келининге берсенг, сютчюкге, айранчыкъгъа ауушдурур, патегенни къыргъызлада джокъду, деп, банкагъа патегенчик къуюп ашырады. Мен да келтирем аны юйге. Экинчи кюнюнде ишге барсакъ, ол къызчыкъ паёгун берип къояды меннге. Мен паёгуму джартычыгъын ашап, джартычыгъын инвалид къарнашым этирме деп, кабрайчыгъыма чырмап алай салгъанымы кёрдю да, неге этесе алай, неге ашамайса, дейди. А да мен ма былай-былайма десем, паёкчугъун меннге берип къойду. Мен юйден кесиме лепёшкала алып келгенме, аланы ашарыкъма деп, 500 грамм ётмегин береди меннге. Алайда 8 кюнню джюрюдюк биз, ол алайда. Ингирде ашхамда келип, 8 кюнден сора джатып туруйум, кече къарангыда эшик былай къагъылады да, сенчада джата. Къарасам, атам кирди да келди. Охо. Алайда. Къууанч. Джылады. Джылау. Атам, айталмайма. Аллах, Аллах. Атам да джылады. Джашым къыйынлыкъгъа къалгъанбыз, деди да. Аллах. Барыбыз да джыладыкъ. Мен сизни энди айланып 17, 18 кюн айланып келеме, джашым. Кючден тапдым деп, къарыусуз болуп келди да, Аллах, Аллах. Ачыракъ да болуп келеди да. Чюгюндюрлени биширебиз. Аны ал кюнюнде 4 килограмм, Аллах ючюн къыйнадым сизни. 4 килограмм тюй комендатура берди да, ол да бизге уллу болушлукъ болду, аны да билемукъчукъ этип, алай тургъанлайыбызгъа сора экинчи кюн атам комендатурагъа барып, ма ол мени биргеме ишлеп тургъан къызладан 100 къыз бар эди да, къача-къача, къача-къача, кече кет да къал, кет да къал, алайда, былайда атам-анам эшитгенме деп, бир 40 къыз къалып тура эди джангыз. Аланы барын да Кёбюсюн атам, ма сени юйюнг алайда, мени юйюм былайда деп, атам харип айланып, алагъа да юйретип, барыбызны да алайдан кёчюрюп, Къыргъызиягъа алып келди. Къалайгъа кёчдюгюз Къыргъызиягъа? Беловодск, Къыргъызияда Сталинский район, село Беловодск, колхоз Чапаев деп бир колхозчукъгъа тюшюп тура эдиле. Экинчи кюнюнде атам закондан къоркъгъан болур эди. Чабып комендатурагъа мени учётха тюшюрюп къойду алайда. Учётха тюшюреди да комендатурада. Эки кюн тургъанлайыма комендант келеди, мобилизовать этебиз сизни. Къайры, как это так? Труд армиягъа мобилизовать этебиз. Отправим, дейди да, бизни колхоздан мени джёнгерлерим болуп джети джашны, ол райондан келген джети джашны бир колхоздан алып, ашырып эди Фрунзагъа. Атам чапды алайда, билип, уста адам эди атам, да райондан аллыгъынгы бир колхоздан неге аласа деп, ары этерине, но ол бизни ашырды да, биз Фрунзада декабрны 3-сюнде, чырт да унутмайма, барып, Фрунзада бир чайный ишлеген коридоруна джыйдыла. Алайда биз биринчи тюшдюк, ол джети джашчыкъ болуп бирге. Алайда ётмек бердиле, суп, первый, второй ашатып турдула. Ол 100 адам толгъунчунга алайда бизни 20 кюнню сакълатып, Джангы джылны 2-синде, Джангы джыл, ол 43-чю джыл, Джангы джылында. Уже 44-чю джыл. 54-чю, 44-чю джыл. Джангы джыл, алайда 100 къарачайлы, бир тукъум башха адам джокъ. Бютеу эл элледен къарачай миллетни джыйып, вагоннга миндирип, Сибирьге ашырдыла бизни. Труд армия деп Сибирьгеми ашыргъан эди? Труд армия деп джыйып, алай болду. Для заготовку леса для спецпереселенцев деп, алай баргъаны уа къалай болгъанын бизни хапарыбыз болмады. Къалайгъа тюшдюгюз да? Алайда Красноярский крайда, къыйын джер. Барып бир уллу баракга тюшдюк. Бош барак, ол 100 адам. Джолда бизни алып баргъан комендант бу рейсовый талонланы урлатып къойгъанма деп, эки кюнню джукъ ашамагъанлай бардыкъ биз джолда. Къуру суу, не зат тапсакъ, аны. Ол бара тургъанлайыбызгъа юч тюмен бир къызыл, ол сагъатда ачха къызыл юч тюменликле бар эди. Аллай бир юч тюменчигим бар хурджунумда. Мен да бир лепёшкачыкъ алайым деп тюшюп тебрериме. Орус къатын ётмек сата тура эди да, дай кусок десем, бычакъ тапмады кесерге, ансы ётмек берлик эди. Поезд сора тебреди. Аны да къоюп, мен да чапдым. Мени ызымдан да былай, ол сагъатда бирибиз бла ашагъырай болмагъан эди. Бир къызыл тону бла къарачай джаш киши эди. Ну, лет бир анга бир, тюгел пенсиягъа затха келмеген адам, не болгъанын да билмейме. Ол мени ызымдан чапды. Мен а, бир солдат да чапды да алайда, солдатны этегине илинип, ол мени сюйреп, мен атлауслагъа минип къалдым. Ол мени ызымдан келген атлаусха былай салгъан бу, учду да ары поездни тюбюне. Ой, ой, ой. Тюшюп а поезд. Бойну да кетди. Джолда аллай къыйынлыкъ былай элтди. Элтип, Новосибирский, Новороссийский вокзал. Новосибирск болурму? Не? Новосибирск болурму? Новосибирский вокзалны аллына тюшеди да, бизни алайда тюшюрген этдиле. Сора алайда комиссия келип, бизге къарагъан этди. Комиссия къараса да, былай тощий, къайры алып бараса, дейди. А ол а джолда бизге берилген карталаны урлатханмы эди, не этген эди, ач этип, инджитип, къарыусуз алай-алайсыз да миллет. Бизни ызыбызгъа къайтаргъанынга сют этерик элле да, къоркъуп, къаллай эди десе да, бизни алып барып, анда Шегетде бир немеге, баракга джыйдыла. Ол баракда, оказывается, кеч билдим, 48-чи джыл, 49-чу джыл враг народа деп тутуп тургъан адамла, Хусей, Хамит деп, къарачай тукъумла да кёп, къангалагъа джазылып. Ауушханла. Ол баракны тёгерегине 10 къат былай колючий провод тартылып, хар 10 метрде бир вышкасы. Аллай бир баракга салдыла бизни. А бизни уа сакълагъан зат джокъ. Не ишлетдиле? Не ишлетдиле анда? Терекми аудургъан эдигиз? Агъач аудургъансыз. Агъач кесдирдиле. Ну, чынг алгъа бир айны. Сибирде агъач кесдирдиле. Заключённыйле кесген агъачланы биз бирер метр кесип, поездге отуннга джюклеп турдукъ. Андан сора кесибизни агъачха ийдиле. Къыйын, нормасы уллу. Сора норманы толтуруп келсенг, 500 грамм ётмек, заваркасы уа бир чирип тургъан помидор, кусок баш, ачлыкъдан ёлюп тебиредик. Къаллай бир заманны ишлединг анда? Алайда ноябрь айны, ноябрь дейме, январь айны 7-синден, эм точно июнь, июль, август. Талай ай, не? Талай ай. Август, 7-8 айны ишлегенме алайда. Ёле болур элле анда да ачдан. Эр кишиле ёле болур элле ачдан дейме. Анда Сибирде. Алайда уа бизни тёрт тамадабыз бар эди. Бир повар къатын, и юч да облисполкомдан, комендантурадан, райкомдан юч орус джуртлу. Алай кеслерине жареный-пареный, а биз а голодный. Алайда тебиредик ёлюп, къырылып, къырылып. Ой, айтыргъа да къыйын аны, ол затны. Сора къалай къайтдынг да ызына? Къайтханымы уа сора алай болдукъ. Ма ол 100 адамдан 60 адам да къалмады. Къырылдыла алайда. Сора арадан, тукъумун унутханма, аскерден бармакъчыкълары кесип, отпускагъа къайтханлай, лейтенант джаш келген, тюшюп къалгъан эди алайда. Тукъумун аны чырт да, андан бери кёп заман кетди да уже. Ол джаш айтады: «Джашла, — дейди, — къырылып къалыргъа тебиредик барыбыз да. Капеги, сому болгъан бери атыгъыз. Мен заключённый, поезд бизни юсюбюз бла джюрюген этеди, ускоренный линейка бла агъач джюклеп. Мен аны бла Канск деп город бар анда. Алайда туруп, армиялагъа къарагъан штаб бар, алайгъа барып бир билдирейим», — дейди да. Сора хар ким сом-шай джыйып, ол да поездни кондукторуна берип, Канскиге барып, заявить этеди. Ол анда заявить этсе, экинчи кюнюнде тирелей ол узколинейка бла эки тиширыу, бири чыны бла, военный врач келип къалдыла бизге. Келдиле да, стройгъа тиздиле, къып-къуму этдиле да, къаралла. Къаралла да, къуйрукъ сюегинги тутат, не затмы, къуру сюек, башыбызгъа бошатып къойдула сора бизни. Нетрудоспособные, ёлтюрюп нек къырасыз?» — дейле да. Алайда ол повар къатынны бизге, ол райкомдан баргъан бири орусланы, ол орусла келген эди да, къачып кетген эди алайдан. Комендантны ала алып кетген эдиле. Тутуп, биргелерини. Бу не затды, вредительство, къаллай тутайым эди бу деп, алып кетген эдиле. Ол сагъат алайдан башыбызгъа бош этелле, жолгъа хакъ экишер ётмек и эки чабакъ, тузланнган чабакъ хар адамгъа берелле. Алайда биз жолгъа чыгъабыз. Бир 40 адам болур эдик ол сагъатда. И Новороссийскеге, Новосибирскеге жетгенликден тёшек болуп, жараусуз болуп, 12 жашны алайда госпиталгъа бердиле. Ол повар къатын ходатайствовать этип, ол 12 жаш алайда кетдиле. Барнаулгъа жетсек, Барнаулда жети адамны алдыла да, мен да жети адамны бири болуп, Барнаулда госпиталгъа тюшдюм. Барнаулда госпиталгъа тюшсенг, алайда залим къаралла бизге. Ну, ачлыкъдан былай бармагъынгы бутунга салсанг, ташайып, аллай бир кёпген этген эдик барыбыз да. А сора эртден бласында врач, госпиталны тамадасы Марадан Борлакъладан эди, аны чырт унутмайма, бурунлу адам. Аны алып кетип, операция этдиле да, ол сары тюйюню иебиз деп. Ол не ёлтюрюп къойдула алайда. Сора биз аны ёлгенин билмейбиз да. Келип ючюнчю кюнюнде госпиталны тамадасы: «Билимготов завтра будем оперировать тебе», — дей. А, яни, жети классны тауусханма ол сагъатда мен, айтыргъа кюрешеме орусчада, «А если не соглашусь я?» — дейме. «Я командир, — дей, — ты солдат, ты должен подчиняться», — деп кетип къалды. Да сора биз да аны ёлгенин билмей тура эдик. Бизге повар къатын айтып къойду, ёлген экен деп. Сора ол бизни операциягъа салмады да, жатып тургъан орундукъларыбызны аллында, артында да эски тёшеклени къалап, былай жатхан сагъатында, ма былай бутларынг ёрге туруп, тёшюнге ол сары суу бир жерге жыйылырча этдиле да, къарынларыбыз былай-былай кёбюп, жети адам биз бир палатада биргебиз. Сора аны бла ол сары суу эшикге чыкъгъаныбыз бла биз кетип, былай къуру сюеклерибиз. Къолума къарасам, ийнан Аллахны бирлигине, кюн къалай сюйсенг алай кёрюне эди. Аллай бир къарыусуз болгъан эм алайда. Ну, госпиталда кючлю къарагъанлары бла 2 айны ичинде сау болуп, мен юйге Къайтаса. Юйге къайтдынг. Юйге къайтыргъа къайтдым мен. Юйде къалай жашадыгъыз? Ма анда, Къыргъызстанда, ол ата, ана, сабийле бирге? Аны да бир аманлыгъы дагъыда, ол къралда закон болмагъанлыкъ болуп, кесибизни эски кийимчиклерибизни ары атдырып, куфайкала бла, ватаный кёнчек, куфайка, ботинкала берелле да, тебрегенликде сыйырдыла да алдыла аланы. Раз баргъа сюйсенг, элинге атдыла дей. Сора буштукъланы айланып жыйып, къол къапларыбызны чарыкъчыкълы этип, алай къыйынлыкъ бла поездге миндик биз. Вот Барнаулдан сора, Барнаулда 2 айны жатдым да, 2 айдан ол жашла, Борлакъов кетгенден сора алтыбыз эдик. Алтыны биринде мени юйге, «Ты уже здоровый, отправляю», — деп, мени документ этип, рейсовый талон къолума берди. А рейсовый талонну ичинде ётмеги, хар кюню сайын кашасы, саласы, шекери, аллай. Мен алай тебинлик тюл эм да жолда, къарыусуз эм. Аны базаргъа чыгъарсам, бир офицер: «Давай, мен сеннге ётмегинг ючюн ётмек берейим, талон. Къалгъанынг ючюн да 500 сом ачха берейим», — дейди да. 500 сом ачхагъа сатама да болады. Дагъыда бир тапсыз этгенибиз болду бизни алайда. Ол Борлаков ёлгенден сора бир къарт орусну алып келип бизни палатагъа салады. Бизни палатагъа салса, ол оруслу понос болуп туалетге кетсе, бир 2-3 сагъатны къайталмай эди. А мешок бла бир тютюню бар эди. Мени джёнгерим тютюн иче эди. Сора аны тютюнюнден алып иче тебресе, ичинде бир мешокчукъ былай тютюннге бастырылып тургъан. Ол мешокчукъну бери алгъан сагъатында, документлери ичинде, 3 тюмен къызыл ачхасы, 10 кило ётмекге талону ол оруслуну. Сора джёнгерим Хасуланы Ильяс эди, бир-эки джаш эди, сау къаллыкъ. Ол ачхачыкъны да, ол талонну да алады бери. Сора айтама: «Ильяс, — дейме, — къой, Аллах башыбыздан къарап турады. Хоть ачхачыгъын ары сал, талонну былай эт да къой, бир затха джарарса», — дейме да. Сора оруслу экинчи кюнюнде туалетде къайтмай ёлюп къалады алай. Аны рысхысын да алай кетелле. И сора мени выписать этселе, 10 килограмм ётмекге талон. А ётмекни килограммы 200 сом эди ол сагъатда ачха бла. 200. Ол 10 килограммны мен сатдым, ангыладынг, 200 000 ачха хурджунума болуп, 500 да кесими талонумдан, 2500 сом ачхам Аллахны буйругъу бла хурджунума тюшеди мени. Мен Барнаулдан сора станциягъа келсем, 100-ден артыкъ список. Аны тюбюнде хар ким джолоучу. Сора къалай этеме? Кече алай къалама, экинчи кюнюнде поезд келирге милиционер келеди да: «Ким къалайгъа барлыкъсыз? Юч адамгъа орну бар, тюшеген а поездни», — дейди да. Москвагъа баргъан бир, Украинагъа баргъан бир, Къыргъызиягъа, Фрунзагъа баргъан мен ючюнчю болуп, сора миндим поездге мен. Поездге миндим, джолда исси суучукъ башчыкъ, алай келдим. Джолда Къазахстаннга келгенлей, исси хауагъа, ол сууукъ хауадан исси хауагъа джетгенлей, биягъы мен понос да болдум, аурудум да къалдым. Къалай аурудум, къалай этерге билмей. Тохтатын, унутуп къояма мен бусагъатда. Келип, тоба, тоба, тоба. Къазахстанны бла Къыргъызияны арасына джюрюген станцияда кече темир джолну къатына тюшсем, милиционер келеди былайгъа, дальше не адамса дейди адам. Былай адамма, не документинг? Не документим боллукъду, проездной билетим болмаса? Джокъчугъум да джокъду мени, былай-былайма десем, сора айтады да: «Сен ауругъан адам, къалай барлыкъса?» Ол мени алайда местный больницагъа алып барып салды. Станция Луговой. Луговойда больницагъа салады да мени. Исси суу болмаса, джылы суу, питаниясы джокъ больницаны ол. Самообслуживание алайда. Ол ачхачыгъым, 3 тюменим къалгъынчы дери джатдым 22 кюнню алайда, Луговойда. А Луговой бла Беловодскийни арасы 90 километр. Юйге письмочукъла зат атаргъа кюрешеме, джукъ хапар да билмейле. Алайда ол немеге келгинчиме, кесими эски шлемим бар эди, аны кийип, двоюродной къарнашым бар эди, анга да къарачай чепкенчигими кийдирип, поездге минген сагъатда. Алай тебреген эдик. Сибирден бери. Тебреген сагъатда. Да, юйге къайтдынг сора. Аны бир айтчы, юйге къайтханынга. Сора ол джашда мени къызыл чепкенчигим бла ол кетип къалады, мен Барнаулда госпиталгъа тюшюп къалама. А ол джашдан двоюродной къарнашым келсе, Луговойдаса, сен бусагъатда Луговойгъа келгенсе да, Луговойдаса. Луговойну хапарын айта тура эдинг да. Айтама. Ол джашны анасы базарда тюбейди да, анам, ачма десе, анасы барып сют башы бла ётмекчик алып келеди да, ашатып, ёлтюреди да къояды джашны. Къозайны, Билимгъутланы къозайны. Аны юсюнде ол мени чепкенчигим кетген. Сора келселе, анам да, эки эгеччигим бла анам, атам ауушуп тура. Таныйла чепкенчикни, ой, бу ёлюп, аны бла кийгенди ансы деп, меннге ашчыкъ берирге кюрешип, чюгюндюрден башдан лепёшкачыкъ этип, ёлгеннге атым чыгъып турады мени алайда. Сора Луговойда 20 кюнню джатханымдан сора ачхам таусулады да, врач айтады, Билимгъутов, дейди, къалай этейик, мен сени да бир эки-юч кюнню тутарыкъ эм, къатыным былай бир джукъ-джукъ бла болушурукъ эсе, поговорю, дейди. Да ладно, дейме, сора къатыны унагъан болмаз эди, бир болмагъан адамдан сораргъа. Нет, не получается, дейди да, выписать этеди. Бир котелокчугъум бар, военный котелокчукъ. Аны оруслугъа береме да, больницаны арбачыгъы бар эди. Станциягъа келтиреди мени. Станцияда олтуруп тургъанлайыма, эки тиширыу ётюп тебрейди, былай юсюм бла. Къарачай тиширыула болур. Сора бир арлакъгъа баргъандан сора, къара джаш, дейди, ол Хаджинамы не эди, дейди бири. А мен ёлген сора не затны айтса, дейди. Огъай, ол Амин деп къайтып къалып, бери къайтса, биргеме окъуп тургъан бир ёксюз къызчыкъ бар эди, Зухура деп. Ол джылады, юсюме джатып прямо. Ой, джарлы Амин, не къыйынлыкъгъа тюшгенсе, бу къыйынлыкъ къайдан табылды сеннге деп, ол къызчыкъ джылап, сора айтхан этеди. Амин, дейди, мен ма былайда 6 километр нарлакъчыкъда турабыз. Анам да бар. Анам къазакълыгъа баргъанды да, бай къазакълы. Бир иги сыйларыкъды сени. Кел, Аллах ючюн, деп тилейди да, бараллыкъ да тюлме, Зухура. Къалай этейим десем, да, деп, ол да анасыны эгечин Къарабалтагъа ашырыргъа келген кёрюйюм. А поезд ол кюн болмагъан ючюн ол юйюне къайтып бара эди. Мен алагъа асыры ыйлыкъгъандан, ол тиширыучукъдан, асыры юсюм да аман, кир, ыйлыкъгъандан баралмадым. Къой, не болур эсе да, юйге бир джыйылалсам дейме да. Экинчи кюн ол къызчыкъ ол къатынны ашыра-ашыра келип, меннге бир талай бир ашарыкъ да алып келип, къолтугъумдан кирип, Беловодскеге келген поездге миндирип ийди. Алайда. Ашарыкъ да берди, бир талай бир зат. Къыргъызча этилиннген затла. Сора келип Беловодскеге тюшдюм. Беловодскеге тюшюп, темир джолну джанында базар бар, базарчыкъ бар эди. Алайчыкъда олтуруп туруйум, мен къалай барама юйге деп. Къарыусузма да, акъыртын джюрюялмайма. Алай тургъанлайыма, къарнашымы къайын къызы, Джаубаланы Роза деп, келип къалды. О, джарлы Амин, сенмисе, дейди да. Сабийчикни къойнуна кётюргенча алды. Разият, Джаубаланы Разият. Алып келип юйюбюзге салды. Салса, анам, эки эгеччигим, атам джокъ. Анам, атам къайда десем, эгечлерине Военный Антоновкагъа кетип турады, джашым. Аланы бери кёчюрюрге кетген, дейди да. Сора мен да ийнандым анама. Турама, бир кюн джокъ, эки кюн джокъ, юч кюн джокъ атам. Сора бир тиширыу келеди да, а башха адам келсе, къызчыкъланы эки эгеччигим бири чыгъып, хаман айтып къоймагъыз деп, оказывается, атам ауушуп туруп, мени уже, мен келсем, атам джокъ. Анам, бир эки эгеччигим. А не этерик эди? Бир тиширыу кирип, къызчыкъла барып айтхынчы, атангы гюнахы къурусун, дейди да. О, билмей тургъанлай, къарыусуз. Ол къарыусуз тургъаным бла сурайма алайда. Суу-муу къуюп бере, ашаталла. Анам харип кюрешеди. Алайда, къой, джашым, энди болур болгъандан сора сойма кесинги, дейди да, не этерик эди? Къайтараллыкъ тюл эди да. Алайда джатдыралла, юсюмю-башымы джууад, кирсиз орунчукъ этеди анам. Хар кюню сайын бир гитче пиялкачыкъла барла, менде юйде да бар. Аллай бир пиялкачыкъ бла шорпачыкъ. Къарачайлылагъа малчыкъла бергенле да ол сагъатда. Аланы бир къойчугъу болуп, аны кесип, шорпачыкъ этип, и 100 грамм, 50 грамм ётмекчик къапдырып, ровно айны тутду, ангыладынгмы? Алайда эки эгешчигим, гитчечикле менден, экиси да джаулукъчукъ этип, бир базардан бир базаргъа эки джаулукъчукъ этип сатып, бир джаулукъчукъну да меннге ашарыкъчыкъ алып келип, бир айны ичинде анам аякъ юсюне салды мени. Аякъ юсюне салгъандан сора ёрге къобама мен да, энди болушайым мен юйде деп, дыгалас этип, колхозгъа ишге барыргъа керек. Ишчи. Дыгалас этип тургъанлайым, анамы къарнашы келеди да, Гемха, дейди, бу мен къыйнарыкъ тюлме сени, джашчыкъ мени биргеме келсе, къойчукъла кютерек, къойчу болса, дейди да, кесини биргесине алып кетеди. Алайда ол алып кетеди да, юйге барып мен шкура алып келейим деп кетсе, анамы къарнашы, Беловодск гюзел ёледи да къалады, мен да истеп да кесим колхоз къойлары бла табама да къалама. Аллах, Аллах, Аллах. Къалай этерге билмей тургъанлай, сора заведующий келеди да. Къойларын да сдавать этеме алайда, джарашдырама ызыма, юйге келеме. И миллет анда да грамотасы болгъан алай киши джокъ. Эр кишиле саулай аскерде. Сора колхозну председатели тиширыу эди, Антонова деп бир къатын, чакъырады да, сени грамотанг къалайды, дейди. Ол сагъатда семь класс окончил дейме. Орусча дыгъырдаргъа да кюрешеме, аламат болмаса да. Сора мен сени учётчик этейим къойлагъа, будешь работать, дейди. Конечно, буду. А кёчгюнчюме уа учёт бла, мында билиминг бар, кёчгюнчюме ишлегенем да, учёт бла хазыр, къууандым мен да. Алайда къыш кёзюуюнде саулай джаз болгъунчунга дери къойлагъа учётчик болуп ишлейме да. Сора тюз урлай билмейбиз, адам хакъ ашамагъанбыз, атам ол джанына чырт да кючлю адам эди. Сора алайдан айтады: «Сен грамотный, оказывается, хороший парень, ты мне понравишься. Полевой бригадагъа учётчик этеме энди», — дейди да. Полевой бригадагъа учётчик болуп ишлейме сора алайда мен. Ну, ишими аякъ юсюне сюелдигиз. Ариу кирсиз тындырып, тирилигим да бар эди. Къарыусуз болгъандан сора тирилдим. Тирийим, чабыйым, кереклисин этейим. Ол себепден. Къуру сени юсюнгде, къуру сени юсюнгде. Былай къарасанг, сен сынагъанны, бютеу Къарачайны ачыуун, азабын сынадым, кёрдюм. Къалай затладан ётгенсе, джаным Амин. Ой, бир ариу кёк кёзлеринг барды. Кимге ошайла кёзлеринг, бу кёк кёзлеринг? Мен... Атангмы кёк кёз эди, анангмы эди кёк кёз? Сёлембек къыйын кетген эди. Ол сагъатда ачлыкъ, джалангачлыкъ. Колхоздан бир грамм мюрзеуню урлап юйюме келтирмегенме, Аллахны бирлигине ийнаныгъыз. Честно ишлеп, трудоденьге. Алайда кесими кёргюзтюп, мен 41-й, 45-й год за доблестный труд медаль бла наградить этдиле мени. Къыргъызияда? Алайда. Ой, машалла. Алайда мен 41-й, 45-й джылда гитче эгеччигими да ишлетип, ол да, мен да, экибиз да медалчыкъла бла келдик бери. Машалла. Келчи энди медалларынгдан. Энди барысы да юйде келин болмагъанды да. Мен къозгъап бир затланы тапханма. Вот медаллары, бу ма, багъалы медаль. Эски бу Къыргъызиядамы келгенди? Ма бумуду? Доблестный труд. Къыргъызиядамы алгъанса аны? Шкафны артына тюшюп къалып. Не кесибизде мында. А, Къыргъызиядагъыланы, ала къайда эсе болурла. За столетие Ленинге юбилейный медалым бар эди. Сора 41-й, 45-й год медалым да, сабий туугъан эди, аны кёкюрегине тагъып, тас этип къойгъан эдиле. Алай бла юч медалым тас болуп турады былагъа. Машалла. Джокъ. Къагъытлары да. Туралла битеу бары да. Ала уа тас болгъан эдиле. Кесинги къыйынынг бла. Юйдеги ёсдюрдюнг, ненча сабий ёсдюрдюнг? Мен... Андамы юйленнген эдинг? Анда юйленнген эм. Кимледен эди келин? Байчораладан, къалмукъну къызы Кемисхан деп, ишлеп тургъан бир тиширыу. Энди ол былай кеси да ёксюз, атасы, анасы ёлген. Эгечиклериме затха къарар бу иги тиширыу деп. Аны бла юйлендик да. Джашадыкъ. Ненча сабий ёсдюрдюгюз? Эки джаш бла эки къызым бар. Машалла, машалла. Бир джашым ауушханды, бир джашым сауду, курортда берди. Ма была туудукъчукъларым бла эки джашчыкъ. Ауушхан джашымы джашчыкълары. Бирчиги 2 джылда, бирчиги 3 джылында къалгъанла атасындан. Ах, ах, ах. Аланы сакълап, алагъа, мында кесим пенсиягъа чыкъгъандан сора да ишлеп тургъанма, ишлегеним да, Нижний Теберди управляющий болуп ишлейме. Андан Къумушлу Къызыл Байрагъын сыйырып, Нижний Тебердиге иги ишлеп алгъан эм, ариу кёрюй эди райком. Райкомну секретары Узденов Борис Джамашевич деп бар эди. Ол сора сынтыда иги болгъандан сора, Верхний Тебердичиди тиширыуунг, бар, Верхний Тебердини аякъ юсюне сал деп, джабышып къалады да. 64-чю джыл бери ишге келип, управляющий болуп ишлейсе. Управляющий болуп, самый пенсиягъа чыкъгъынчыма дери трудовойум мындан ишлегенме постоянно. Аллах разы болсун. Аллах разы болсун. Анда кёп джашагъан, иманлы болгъан. Ай, Аллах разы болсун. Анда за доблестный труд эки быллай медалчыгъым бар эди. Грамота дегенни учу-къыйыры джокъ эди. Ну, сакъланмагъанла. Бир юйден, бир юйден. Джокъ хата, джокъ хата. Сау бол. Айтмай къойдунг меннге, Амин. Кёзлеринг кёк, атангымы эди кёк, анангымы эди кёкле? Огъай, экиси да ала къарачы элле, атам да, анам да. А кимге ушайды кёк кёзлеринг? Анамы къарнашлары зат, былай бал бетлиле элле, алагъа тартхан болур. Ананг кимледен эди? Анам Лайпанладан эди. Лайпанладан. Анамы анасы Лайпанладан, атасы Къойчуладан. А, ма алай. Машалла. Да Аллах туудукъларынгы не мурат бла ёсдюре келе эсенг, туудукъларынгдан къууан. Айтчы махтау. Джашым ауушхандан сора, меннге адет-намыс деп, былай деп айталмады, бек ауругъан сагъатда. Тиширыу барады да, Карачаевскийге, давлениясы 200-ге чыгъып, кетип больницада. Сора: «Анна, джашчыкъларым», — дейди. «Джашчыкъларым», — дейди, билген болур эди кетерге. Ол давлениясындан иги болмай, Черкесскеде больницада ауушуп алып келдиле. Ол ауушхандан сора келин юйлерине кетедиле. Барып, келиними къоймай, мени юйлю сабийчиклерими джер-джерге атдырып къоярыкъ тюлме сеннге, кел, ызынга къой деп къоймай, ариу айтып, ол да бир кесекни келмей этермекди, къоймай алып келдим да джашчыкъларымы. Алып келгеним бла сразу бир ыйыкъдан юйюмю башын, хар не затымы, эки джашчыгъымы барып, районный списать этип къойдум. Машалла. Алагъа кёчюрюп къойдум. Машалла, машалла. Пенсиям, кесим иги пенсиягъа чыкъгъан эм. Ол сагъатда 120 рублей высший пенсия эди, мен чыкъгъан сагъатда. Ну, пенсиямы да алып келип, доверенность берип келиниме, ма, мени джашчыкъларым кишиден ач кийинмесин, ач болмасынла, меннге бир затынг керек тюлдю, къалай сюйсенг алай. Берип, Келининг санга атдамы дейди, дедушкамы дейди, къалай айтады сёлешсе? Акка дейди. Акка, о аламат, аламат. Атда дейди, акка дейди. Джашчыкъларыма атда дейле, ма. Энди джашчыкъларым уллу болдула. Бирине 18 джыл, экисине да, ма, гитчесине да май айда 18 джылы толады. Джашчыкъларым. Келин алырлай болгъандыла. Келин да сагъатда Домайгъа джюрюп сатыучулукъ зат эте. Машалла. Аны бла. Мен анга не этдинг, къалай этдинг деп, ёмюрде сормагъанма, ма, 14-15 джыл мен сабийлерими асырагъанлы. Энди ушагъыбызны аягъында бир алгъыш айт миллетге айтырынгы, джаш къауумгъа, миллетге былай алгъыш, къысхаракъ алгъыш. Багъалы эгеччигим, мен миллетге, Аллах мен кёрген къыйынлыкъны бир джангыз миллетге сынатмасын. Мындан ары ёсген джаш тёлю, ариу халили, къралда тюз ишлеп, кеслерини къыйынлары бла джашаргъа бютеу миллетге Аллах буюрсун. Кеси къыйыны бла джашагъандан аламат тынчлыкълы зат адамгъа джукъ джокъду. Киши къыйынына къарамай, тюз джюреклери бла билим алып, окъуп, тургъан къралларына джумуш этип ёсерге Аллах буюрсун деп, аны тилейме ёсюп келген джаш тёлюге. Сау бол. Аллах сени джюрегинги кюнлю этсин, гюллю этсин. Не этериксе, джаным? Да. Сен къалай бир кёп затны айтдынг. Ол китапды. Да. Ма къарарыкълагъа китапды. Миллетни китабы, миллет, сени юсюнгде миллет не сынагъанын кёрген этерикле, билген этерикле. Китап джазарма деп, бир преподаватель институтда ишлейди, Джашаккуладан. Былай материал алып, ну, газетге, затха чыгъаргъан эди, былай Къарачай газетни эки-юч страницаларында болуп, ма бу сен айтхан хапарымы барын да джазып, неме этген эди, ну. Китап чыгъаралмайбыз. Ма мен да талай китаплыгъым барды. Къралда ачха джокъду деп чыгъармайла китап. Энди чыгъаргъа боллукъ эди, ачха болса, ма сени Билимгъотланы Аминни хапары деп, китап чыгъаргъа, анга ачха керекди. Ну, къалай этейик? Анда не этерикбиз? Энди мындан Бу да китапны орнуду, ма биз бюгюн этген китапны орнун тутарыкъды. Сау бол, джаным. Бу джашагъан къралда энди саулай миллетге Аллах сюек саулукъ берип, этген муратлары толуп, кеслерини халал къыйынлары бла урунуп джашаргъа Аллах буюрсун миллетге. Амин, Аллах.